Хакасиядағы композиторлар пірігізі пӱӱл «Чирім пайы: тахпахтар» чыындызын сығарыбысхан. Аның пу проекті 2017 чылда президенттің грантына турысхан. Чонның чайаачызын хайраллап, тутхалар сағысты толдырарға 700 000 салковай пирілген. Пӱӱл хакастарның кибірліг ырлары кинде паза диск пастыра чарых кӧрді. Герман Гаврилович Шуртай иткен чонда чӧрчең тахпахтарды пу киндеге сығарыбысхан. А хайди мин анда тахпахтарым. Мин ікі тахпах анда кір парған. Ана чонның тахпағы кір парған, Евдокия Петровна Тыгдымаеваның тахпағы. Мин ӧрінчем, мындағ ниме сығарыбысханда, піди чонға читірчең дее, чонда халарынға, чӱрекке чымчах чахсы. Хакасиядағы композиторлар пірігізінде пӱӱнгі кӱнде 23 кізі саналча. Олар пасхан кӧглер алынҷа сығарыл турғаннар. Че тахпахтар чыындызы ӧменең паза прай кирексіністер хоостыра иділген пастағы улуғ тоғыс. Аны тимнирге чахсы хабасханнар Тамара Маганакованаң Антонина Аршанова. Ікізі дее композиторлар пірігізінде хаҷаннаң араласча. Чыынды 300 саннығ тасты хатығ чаҷыннығ сығарылған. Кӧглерге ноталар пазылған. Хакас паза орыс тіллерінең 50 тахпах кирілген. Прай тізең 100 азыра сарын пазылған. Ол тоғысты узарадар пӧгіннең композиторлар пірігізі ікінҷізін марығда араласча. Пӱӱл паза пір проектін президенттің грантына пир салды. Сағам салтары чарлалғалах. Ізенчем, ниме дее полза, пу халған сарыннар, ниме чізе, піс кӱстенербіс. Ам интернет пастыра, алай пасха даа, ниме, оңдай хоостыра читір пирерге ол сарыннарны, кӧглерні, ӱннерні, я, чонға, ол натын хабынып, пазох, ниме чізе, таразын пістің телекейҷе, чоныбыс сарназын. Композиторлар пірігізі Хакасиядағы чонны республикадағы культура туразында наа чыындынаң таныстырар. 3 ноябрьда анда улуғ ойын салылар. Сағам халғанҷы репетициялар парча. Тӧӧ чирінең сыххан ырҷы-тахпахчылар Фаина Боргоякованаң Наталья Бурнакова кӧрігҷілер кӧңнін чапсых кӧглернең кӧдірерге тимненчелер. Пасха чайаачылар даа пу чӧрімге хозыларлар.